والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين خاتم النبيين وقائد الغر المحجلين سيدنا ومولانا وحبيبنا وكريمنا وشفيعنا وسندنا وقدوتنا وأسوتنا قرة أعيننا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك أي محمد صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى بين في هذه الآية القرآنية أن قصص الأنبياء والرسل والأمم السابقة كانت على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم لتثبيت قلبه، أي لتقوية قلبه على تحمل أمانة الرسالة. فقال العلماء والمفسرون: إذا كان قلب النبي صلى الله عليه وسلم يتثبت ويتقوى ويتأيد بقصص الأنبياء والمرسلين السابقين، قياسا على ذلك قلوب أمة محمد صلى الله عليه وسلم أيضا تثبت وتتقوى وتتأيد بقصص نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ونحن في هذا الشهر المبارك في مناسبة الإسراء والمعراج أيضا نقيم المجالس ونقيم الاجتماعات لأجل بيان سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وبيان قصة الإسراء والمعراج لكي تتقوى وتتأيد وتثبت قلوبنا على تحمل الأمانة. قال الله سبحانه وتعالى: ما هي الأمانة التي نتحملها كلنا؟ قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. الأمانة التي نحملها ونحتاج إلى تقوية قلوبنا من أجلها هي الإيمان، تصحيح العقيدة. يا أيها الذين آمنوا، الله سبحانه وتعالى يخاطبنا نحن أمة محمد صلى الله عليه وسلم بأننا الذين آمنوا. يجب أن نحقق معنى الإيمان وأركان الإيمان وصحيح الإيمان في عقائدنا، أي أن تكون موافقة لأئمة العقيدة المعروفين في بلاد الإسلام، هم الأشاعرة والماتريدية، مذهب أهل السنة والجماعة. يجب على كل واحد من أهل لا إله إلا الله أن يحقق عقيدة أهل السنة والجماعة ويحذر الفرق الباطلة من الشيعة ومن القاديانية ومن غيرها. هذا الشرط الأول والأمانة الأولى. الأمانة الثانية: اتقوا الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: التقوى ها هنا، مشيرا إلى قلبه 3 مرات، ها هنا ها هنا. وهذه أمانة على كل فرد من أمة محمد من أهل لا إله إلا الله. ما هي التقوى في القلوب؟ كيف يحصل التقوى في القلوب؟ قال الشيخ عبد الحفيظ المكي الصولتي رحمه الله عليه: التقوى نور يضعه الله في القلب، يمنع من المعاصي ويقوي على الطاعات. كيف يحصل هذا التقوى في القلوب؟ بإزالة الفساد والأمراض من هذه القلوب والكبائر من هذه القلوب. قال النبي صلى الله عليه وسلم في بيان هذا الأمر: ألا إن في الجسد لمضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، إذا فسدت فسد الجسد كله. إذا أصلح الإنسان قلبه وأخرج منه المنكرات والأمراض وأزال منه الكبائر، حب الدنيا، احتقار المسلم،
الشحناء، البغضاء، الرياء، النفاق. إذا أزال الإنسان من قلبه هذه الأمراض في ذلك الوقت يتهيأ هذا القلب بالتقوى لأنوار الله وطاعة الله. هذا واجب من الواجبات على كل مكلف من أهل لا إله إلا الله أن يطهر قلبه، لأن الله لا يدخل الجنة من كان في قلبه ذرة من كبر، والكبر مرض من أمراض القلوب. والله سبحانه وتعالى يقول: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. فمن لم يطهر قلبه في الدنيا سيطهره الله يوم القيامة بالنار، لأن الجنة لا تصلح للقلوب الفاسدة والمريضة. إذا طهرت القلوب حصل التقوى، إذا حصل التقوى صلحت الأعمال، صلحت الجوارح، سهلت الطاعات، سهل اتباع النبي محمد صلى الله عليه وسلم. حج النبي وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. الأمانة الثالثة في هذه الآية أو الوسيلة لحصول الأمانة وهي اتقوا الله. ما هي الوسيلة؟ بينها الله في الآية فقال: كونوا مع الصادقين. إن أردتم حصول التقوى في قلوبكم، هذا لا يتحصل من الكتب، لا يتحصل من جوجل، لا يتحصل من يوتيوب، هذا لا يتحصل بالقراءة والكتابة، لا يتحصل بالمعهد والمسجد. الله سبحانه وتعالى يقول: اتقوا الله، وسبب حصول هذه التقوى، هذا التقوى كونوا مع الصادقين. المعية، المصاحبة، المرافقة، الملازمة، اللقيا، التلقي، هذا هو السبب والطريقة والوسيلة لحصول التقوى، هو مصاحبة الصادقين ومعية الكاملين والراسخين من أهل التقوى ومن أهل القلوب الطاهرة. فالقلوب تنقل الصفات، تنتقل لا إله إلا الله على كل مكلف من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. إن لم نطهر في هذه الدنيا قلوبنا يطهرها الله بالنار يوم القيامة. إن لم نطهر قلوبنا لا ندخل الجنة إلا بحساب عسير. إن لم نطهر قلوبنا لا تصلح أعمالنا، لا نستطيع أن نوافق هدي النبي وسنن النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من أهل الإيمان الصحيح والعقيدة الصحيحة، مذهب أهل السنة والجماعة، مذهب الأشعرية والماتريدية. اللهم اجعلنا من أهل المذاهب الأربعة الصحيحة المقبولة في أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من أهل القلوب الطاهرة. اللهم أخرج من قلوبنا الأمراض والكبائر والرذائل يا أرحم الراحمين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، صاحب الفضيلة العلامة مولانا الشيخ أدنان محمد الضب الحنفي المدني حفظه الله تعالى ومتعه الله تعالى بطول حياته في الدارين amin. Pimpinan pondok pesantren yang alhamdulillah yang datang adalah airnya. Lamun debu niki sebenarnya non tekawi papah sandi arai jadi tayamum.
lagu ternyata kebalik. Semula biasa kalau tidak ada enggih rotan akar pun jadi. Niki jak semula rot apa dan rakar terundang mu rotan lah. Alhamdulillah enggih. Jadi tanpa direncanakan panjang kehadiran beliau niki, sebenarnya hari makin niki keberangkatan kami ke Dompu. Ada undangan di Dompu enggih. Cuman karena dia dari awal sudah diundang oleh sahibul majlis yang tidak lain gurun tiang Kediri juga beliau niki. Enggih, mau kebetulan keberangkatan beliau ke Dompu sekali lah jalan. Beliau alhamdulillah bisa hadir di tengah-tengah tiang Perunggu Sami. Insyaallah keberkatan Madinah, cahaya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengalir lewat rohaniyah beliau. Alhamdulillah niki ya paranaran rizki nomplok. Alhamdulillah. Jadi makin tiang posisi sekedar menterjemah apa yang tadi beliau sampaikan. Lagu lebih kurang nggih. Rombok segede nggih kurang loe. Dari Ampura nggih. Hadirin wal hadirat, hafizakumullah. Tadi beliau mengawali pengajian Isra Mi'raj kita dengan menyampaikan firman Allah Subhanahu wa taala. Setelah beliau menyampaikan hamdalah, beliau menyampaikan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau menyampaikan firman Allah, wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak. Allah sendiri menyampaikan ayat niki kepada beliau. Naqussu 'alaika maksudnya di sana kami ceritakan kepadamu wahai Muhammad semua kisah-kisah terdahulu, kisah-kisah nabi terdahulu, kisah-kisah orang saleh terdahulu. Nabi tujuannya Allah menceritakan kepada beliau, ma nuthabbitu bihi fu'adak. Tujuannya adalah menguatkan batin beliau. Jadi Nabi pun membutuhkan tasbih, takwiyah, penguatan. Seorang Nabi, apalagi kelas yang belum usani. Ujian Nabi memang berat, tapi beliau memang sudah dipersiapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan paling berat ujiannya para Nabi, kemudian para ulama, sehingga butuh tasbih. Nabi kena tasbih penguatan. Ada saat-saat beliau diuji dengan ujian yang begitu berat. Ada tahun di mana istri beliau meninggal, orang-orang yang beliau cintai meninggal para jemaah. Dan itu pada bulan Rajab. Akhirnya Allah mengangkat beliau ke Sidratul Muntaha dalam proses Isra Mi'raj. Sebenarnya Allah ingin menguatkan hati beliau. Jangan sedih, kamu saya angkat ke derajat yang paling tinggi. Tapi waktu nikah para jamaah luwe dengan salah paham. Aneh, stres Muhammad. Dengan sahabat agama Islam pun waktu nikah banyak yang tidak yakin, banyak yang tidak percaya. Karena pedoman peristiwa Isra Mi'raj niki para jamaah bertepatan dengan musibah yang bertubi-tubi yang menimpa beliau. Mumparan Rasulullah niki nggih linglung isi ruan ujian niki. Aneh stres kaya Muhammad tebilin mati si sebinian. Nah niki berat ujian beliau. Nggih, yang pun makin yang mewarisi ujian-ujian itu para ulama, jadi heran para ulama beli ujian. Pimpinan pondok pesantren boleh ujian gitu. Karena mewarisi ujiannya Rasulullah SAW. Tapi kita diberikan tasbih oleh Allah, yaitu Qisasul Anbiya wal Mursalin wal Umam As-Sabiqah. Kisah-kisah niki tujuan Allah mengkisahkan dalam Al-Quran adalah menguatkan hati kita. Ada sedikit kental, ada sedikit mundur. Iya tujuan kisah-kisah niki para jamaah. Maka ini dasar kita dalam perayaan-perayaan niki, perayaan Nuzulul Quran, perayaan Maulid, perayaan Isra wal Mi'raj. Nabi tujuan manuthabbitu bihi fu'adak.
untuk menguatkan hati niki para jamaah. Ada saya bersemangat lagi. Termasuk adalah kalau bagi kita kisah Isra Mi'raj niki masuk untuk apa? Menguatkan keyakinan tiap kami. Siapa sebenarnya Nabi kita, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Di bulan Rajab niki beliau diangkat ke derajat yang tertinggi para jamaah. Derajat di mana tidak ada orang yang bisa sampai ke tempat itu. Sampai malaikat Jibril pun tidak bisa. Makam yang terdekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada satupun hamba Allah yang mampu sampai ke tempat itu. Itulah yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad pada bulan Rajab. Ya, perayaan Isra wal Mi'raj makin tinggi para jamaah. Bulan Rajab tinggi, bulan istimewa. Bulan Rajab tinggi termasuk Syahrul Fadil, bulan yang diutamakan para jamaah. Memang ibadah niki kapanpun bisa, tetapi ada tempatnya dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk bulan Rajab niki para jamaah. Syahrul Istighfar, bulan kuat-kuat istighfar, ya bulan taubat para jamaah, kuat-kuat bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan Rawah, bulan terkuat-kuat puasa yang benaran di bulan Rajab niki teparan dan istighfar Rajab. Istighfar Rajab. Tetepan amalan niki aran sopo ulama teparan aran Wahb bin Munabbih. Beliau niki sebutan di dalam kitab Kanzun Najah was Surur. Apa kata beliau? Qara'tu fi kutubillah al-munazzalah. Ya, saya pernah baca dalam kitab-kitab Allah yang diturunkan ke muka bumi, ya, anna man qara'a Allahumma gfirli warhamni wa tub alayya 70 marrah ya bukrata wa ashiya lam tamassun nar lahu jildan. Saya bebo, saya amalan istighfar Rajab niki 70 kali kelemak, 70 kali kembian selama bulan Rajab ndak nak sentuh awak ke siapin neraka. Nabi niki Allahumma gfirli warhamni wa tub alayya. Hafal itu zaman niki ya. Tetap damaran lagu 70 kali kelemak, 70 kali kembian. Terima dapal untuk amalan dan terkena amalan. Tetap bilang kelemak angka subuh, ada kembian angka maghrib. Mau baca 70 kali niki 5 menit. 5 deh berat papan boya YouTube aja sampai sejam. Jangan peak mata tekan menu deh, ini kan pengalaman pribadi. Belum kada ini ampun Pak Jamat pengalaman pribadi dia. Papan boya YouTube aja jangan peak mata demen berdoa. Papan wirid ya baru 2 menit udah moam. Niki model-model tiang niki para jamaah. Maka membutuhkan tasbih, membutuhkan penguatan hati ya. Kemudian kata beliau, perayaan Isra dan Mi'raj adalah fungsinya untuk menguatkan hati kita. Menguatkan hati kita niki para jamaah. Itu kata beliau tujuan daripada perayaan-perayaan hari Islam sesuai dari firman Allah yang tadi. Kemudian Allah juga berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Ada 3 amanat yang Allah sebutkan di sini dalam ayat ini para jamaah. Ada 3 amanat ya yang harus kita lakukan. Yang pertama, ya ayyuhalladzina amanu, kuatkan keimanan. Kuatkan keimanan. Keimanan yang bagaimana? Ya sesuai dengan akidah yang sahih, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, akidah Asy'ari. Ya. Luwe akidah nane, luwe paham-paham baru. Masya Allah, lamun di Lombok Timur ya alhamdulillah aman. Lamun di Lombok Tengah luwe nane dengan sesat. Arab model kiai nane jual tiket untuk masuk surga. Dan jauh di Indo dekat-dekat Valentia, wah. Apa nih mau sembahyang? Dia dialur baik.
lelah nunduk-nungke di kita Jawa tak beli tiket masuk surga. Kita beli bertingkat tergantung surga yang mau kita inginkan. Mau surga yang paling tinggi mahalan aja. Beli tiket ini kami ya Allah. Muntara dan malaikat dalam kubur yang terima tiket semua. Boleh telat. Lembek kebeli tiket, lembek sembahyang, dia empes otak. Entar begini, marah kisah Isra Mi'raj Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam para jamaah turdakhu ru'usuhum bis-sakhr kullama rudiqat adat kama kanat, di mana nanti para jamaah waktu beliau Isra Mi'raj ditampakkan dengan